Marita ndi Mundelanji anali anthu omvana kwambiri. Iwowa adakumana mu tawuni ya Kalilombe ndipo makolo awo amakhala kumudzi. Adamvana chichewa ngati anthu ochokera nyumba imodzi ndipo adaganiza zomakhala limodzi kuti azithandizana zina ndi zina. Anthu amawasilira popeza kuti adali omvana kwambiri. Nthawi zonse amakhala kusekerera ndi kupita kunsika limodzi ngakhalenso kusoketsa zovala zofanana. Padalibe chowalekanitsa awiriwa. Amauzana zinsinsi zosiyanasiyana ngakhalenso maloto amene wina walota kwa tsiku limeneli. Ndipo amapanga timabizinesi ting'onoting'ono moyo nkumapita chitsogolo. Akapeza zochuluka amatha kumatumizira makolo awo kumudzi. Ndipo patapita kanthawi Mundelanji adapeza mamuna wa banja. Ndipo awiriwa atamvana adaganiza zopita kumudzi kukapanga mwambo wa banja monga mwachikhalidwe. Marita pomusangalira mnzake adamuperekeza kumudzi kuti akakondwere naye limodzi. Mwambo wonse wa banja udayenda bwino kumudzi anthu ndipo adasangalala. Mwambo wonse utatha, Marita, Mundelanji ndi mamuna wake adanyamuka kubwerera ku tawuni. Ndipo abanjali adapeza kanyumba kena kabwino mu geto kutengera ndi mmene iwo amapezera mu mthumba mwawo. Izi zidapangitsa kuti Marita ndi Mundelanji tsopano asiyane. Koma ngakhale zinali chonchi, awiriwa amachezabe kwambiri. Chomwe chidangosintha pakati pawo nkuti samakhalanso nyumba imodzi, koma macheza amapitiriza monga mmene amapangira kalekale. Chifukwa chokuti awiriwa amaunzana chilichonse, ngakhale zinsinsi zoti samayenera kunena kwa wina ndi mnzake, Mundelanji adayamba kumuwuza Marita zinsinsi za mamuna wake, zomwe mamuna wake amakonda komanso zomwe sizimamusangalatsa. Koma Marita, chomwe ndaona amuna anga kungowaphikira nkhwani wothira sinjiro. Basidu amakhala kuti watha. Ndekenako waphikire thobwa, kenako uphikiso nyemba. Basidu kumakhala kuti amuna anga pamene popo sangapangirenso mwina, akukonda ndipo akhala pansi. Uku kunali kumasuka kwa Mundelanji kumuwuza Marita. Ndipo Marita atamva izi adakhala tcheru kwambiri ndipo amazisunga m'mutu mwake. Ndiye mwati nkhwani wa nsinjiro, thobwa, nyemba. Zikomo, koma amuna ena ndi nyemba zake zimakhala zotani, zofiira zoyera. Uku kunali kufunsa kwa Marita kuti amvetsetse zenizeni za zokonda za amuna ake a Mundelanji. Amundelanji chifukwa amamutenga kuti Marita ndi mnzawo wapamtima kwambiri, adagundika nkufotokozera zambiri. Ndipotu sizakudya zokha. Amuna anga amanena ndi mkazi wokhalitsa pa foni nthawi yayitali, komanso mkazi wovala zazifupi, ndena ndi akazi amene amasunga tsitsi la chikhalidwe. Komanso ili nayiwala amadana ndi akazi atsitsi la nacho kaya bwanji kaya iye amafuna tsitsi lothira. Marita anaseka mkati mwake akumva kukoma kuti tsopano wamudziwa mamuna wake wa Mundelanji. Ndipo adayamba kuganiza zolakwika mu mtima mwake, koma Mundelanji sadalingalireko kena kalikonse chifukwa adazolowera kuti amauzana chilichonse ndi Marita. Tsiku lina Mundelanji adalandira uthenga kuchokera kumudzi kuti amayi ake anali atadwalika kwambiri. Mwachangu adatsanzika kwa mamuna wake ndi kwa mnzake Marita ndi kunyamuka kukadwazika matenda. Marita adachiona chamwayi tsopano kuti amulande mamuna Mundelanji. Adayamba kupita ku nyumba kwa Mundelanji adaphika nyemba, tsiku lina nkhwani wa sinjiro, ndipo wiki ina adaphika thobwa. Mamuna wake wa Mundelanji adayamba kusangalala ndi zomwe Marita amampangira, popeza kuti Mundelanji tsopano anali atatha mwenzi adakali kumudzi, chifukwa amayi ake sizimaoneka kusintha kulikonse. Kenako Marita adaganiza zothira tsitsi lake popeza adali ndi tsitsi la natchulo. Nayamba kumapita kwa mamuna wake wa Mundelanji atavala zovala zitalizitali, ndipo akafika ku nyumbako samakhala pa foni. Atapanga zonsenzi, mamuna wake wa Mundelanji adagweratu kotheratu mchikondi ndi Marita, ndipo adayamba kukhala limodzi. Maneba ataona izi
adamuyimbira foni munderanji kumudziwitsa za zomwe zikuchitika ku nyumba kwake. Koma chifukwa choti munderanji adamukhulupirira kwambiri Marita, sadazimvere zinthuzi. Adangoona ngati anthuwo akufuna kuwadanitsa, ndipo akamuyimbira foni Marita amayankhulana bwinobwino opanda vuto lina lililonse. Koma iwe Marita, ukudziwa kuti amayi aja amagulitsa mandasi kuseli aja anandiyimbira foni kumandiwuza kuti iweyo ukukhala limodzi ndi amuna anga. Eti iwe? Ndipo Marita atamva izi adayiphiphiritsa nkhani ija. Ningapange zimenezo ine mmene ndimakukondera ndiwetu m'bale wanga iwe, usamvere anthu amenewo amadana nafe. Zikatero munderanji mtima wake umatsika, ndipo amatha kuyimbira foni amuna ake bwinobwino kuyankhulana ndi kucheza. Koma patatha mwezi ndi masiku angapo mwamuna wake wa munderanji adasiya kumuyankha foni. Maritanso amangodula foni munderanji akamuyimbira. Apa pamene munderanji adayamba kuda nkhawa. Adamuyitana m'bale wake kumudzi komweko ndi kumufotokozera zomwe zikuchitika, ndipo adaganiza zokuti abwerere kutawuni akaone ku nyumba mmene kulili, ndipo m'bale wakeyo adzayang'anira amayi akewo. Mammawa kwambiri munderanji adanyamuka tsopano kubwerera kutawuni. Atafika munderanji adangofikira kutsegula chitseko, apa nkuti manebazi atawunjikana kuti aone mmene zingakhalire. Pa nthawiyi nkuti Marita ali m'nyumba ndi mwamuna wake wa munderanji akuseka. Munderanji adangolowa nyumba adadzidzimuka popeza zimene maso ake adaona sadayembekezere. Misozi idayamba kutsika, adakanika kuwugwira mtima. Mnzake amene adamukonda koopsa ndipo amamuwuza chilichonse adampanga zinthu zimene iye sadalingalireko olompang'ono pomwe. Marita ndi mwamuna wake wa munderanji atamuona Marita adangoyamba kuseka ngati palibe chilichonse chimene chachitika. Ichi zidawonjezera ululu wa mumtima wa munderanji. Kodi mudakakhala kuti inuyo ndi munderanji, apapa munakapanga chani? Nanga nkhaniyi mukuphunziramo zotani? Lembani makomenti anu kuti tione mmene mukuganizira za nkhaniyi. Zikomo.